saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya wĩ mũseo, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, nĩtũkwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselewa vanini. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzau Lucky nĩwakany'a atongoi ma silikalĩ, easya Kalonzo ndalikana na silikalĩ. Mũsumbĩ Ruto nĩwakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũteti ũte kũete mũaanĩko vaa Kenya. Ene nthĩ ma Kitui nĩmakwata ũvuũkyo ĩtina wa ndawa kũvika kauntinĩ ĩĩ. Na silikalĩ sya kaunti nĩsyakũlw'a kwĩkĩa mavisa ma Raila masokonĩ alilikanawe. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwona vena vata wa kwĩthĩwa na mĩsolo ya mĩvw'ano kana statue ya Raila Odinga kĩla kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Nũkwona vena vata wa kwĩthĩwa na mĩsolo ya mũvw'ano wa Raila Odinga kana statue kĩla kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Ĩsu nĩ ĩkũlyo yitũ. Ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau Lucky, nĩwakosoa atongoi ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza, evo mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi wa Mutuse, ala methĩĩtwe mayenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza. MCA Lucky easya woni wa ateti aa nĩ mũvĩte nĩ ĩvinda, na kwa oyu ngalĩko ya ũlei nĩyo yĩ na woni mũseo mbee wa silikalĩ na Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ kwĩ na ũtethyo o na ũmwe. Boniface. Raphael Nzau ainengana ngelekany'o na ũneeni wa mũyumbe wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, nũweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ndesa ũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, na matambya ta aya nĩ mavĩtu nĩ ĩvinda kwĩthĩwa mate na ũtethyo kwa mbaĩ ya Mũkamba. Ve ũneeni kana ũthuthyo noona wĩ mũtandaonĩ, na nĩ ũthuthyo mũthũku mũno kwa ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba. Nĩnoona Mheshimiwa wa Kibwezi West Mwengi wa Mutuse aendee na kũsindikiza sixth president kana Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka atei akathũkũme na serikali ĩla yĩvo. Nĩenda kwasya Mwengi wa Mutuse, ũsu nĩ ũndũ mũvĩtu nĩ ĩvinda. Ĩvinda ya ũkũna andũ kyenga nĩyathelile. Na kyu ũkwĩa Kalonzo wa Musyoka aĩ athink fast, alike serikalĩnĩ. Serikali ĩla yĩvo nĩtũmiene na nĩtwĩsĩ ũndũ ĩkũoperate. Kwoou nĩkwĩa Doctor Kalonzo wa Musyoka alike vandũ ve iko, ai akathokwane, kenda mwana wake ũtw'ĩka president wae. Vaa MCA Lucky weta kana vala ndongoi ya kyama kya Wiper yũngamĩlĩte ngalĩkonĩ ya ũlei, nĩvo vatonya ũmũtw'ĩkĩthya president wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ithyĩ Akamba kana mbaĩ ya Mũkamba, twenda kwasya, na ndinenda nĩ mũyumbe wa Masakũ wa kyama kya Wiper. Nĩenda kwasya Kalonzo wa Musyoka ekale Wiper'nĩ na aikwata vala ũkwete, e official opposition leader, nginya atw'ĩke president, eke andũ ma Kenya ũseo ũla ũvangĩte. Nũndũ nowe ũtonya ũkomboa Kenya. Na kũlika vala ve serikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, nĩ kũlika vandũ ve iko, na ithyĩ kũthokwana, na ayasya mũsamo. Kwĩanana na Lucky nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza no ũndũ ũmwe na kũmũvaka ĩko ya kĩũteti kana kũmwanangĩa nzeve yake ĩla yĩthĩĩtwe yĩ nzeo. Kwoou twenda kwasya kwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Mũkamba ĩ waisye, mũtindaa mũkũndũku ndaemaa ũkũndũka. Ndũkalike vandũ ũkũndũke, nũikũndũka naĩ. Twĩkale twĩsĩ nĩwe mkombozi wa Kenya. Kwoou ũthuthyo ũsu wa Mwengi wa Mutuse, ũsu wa kwĩw'a ũsupport serikali kenda wose kĩvĩla kwa nzĩa ya mlango wa nyuma, sisi hatutaki. Tunataka kukuja tukiwa wasafi, tutendee Wakenya kazi safi. Na ni kazi, kazi bila wizi. Ona ũu wĩ vo, Lucky nĩwamũkosoa President William Ruto nthĩnĩ wa ĩtambya yake ya kwenda ongelanga koti nĩ kana kũthĩnĩkĩa mĩlatĩ ya malelũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩtwona mũsumbĩ nũnasie, nũnathanie projects sya malelũ na asya nũkũendeea na kũmaete, Na aendee na ũneena asyoka ĩngĩ avĩndũa ũĩmĩ. Asya malelũ ala mendeka nĩ maingĩ na mbesa tivo syĩ. Ĩsu nĩ kwonany'a kana ve mũvango ũngĩ wa ũsyoka ĩngĩ etie tax ĩũlangũ, asyoke kũũmĩsya mwene nthĩ. Na waisye andũ aa me vaa onthe, andũ aa onthe navinyanĩsye. Kwongela tax ĩngĩ, Your Excellency President William Ruto, wĩtha wamina Kenyans vyũ. Thũkũma na mbesa ila syĩ vo. Ĩngĩ imũkũlya Ruto athũkũme isio syonthe na wĩananu vate kũvathũla. Na ũyĩanĩa projects evenly, nĩtwĩw'a Rift Valley nĩkũthũkũmĩtwe, nĩtwĩw'a Luo Nyanza ĩkũthũkũmĩtwe, lakini kũu kwitũ kũiũthũkũma Ũkamba. Ona ethĩwa twĩ opposition, no twakũnie kura. Kwoou no twenda, na nĩtwĩvaa tax. And it is our right to get services. Kwa hivyo, tufanyie kazi bila kusema ati tunahitaji mabarabara nyingi. Hizo mabarabara zinatumika na taxpayers. So they are a sure need and it should be done without kubembeleza. Tufanyiwe kazi sababu sisi ni taxpayers and we also deserve to get services from the national government. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwendaa Kenya kwĩvathana na ũteti wa ũkavila vamwe na mũaanĩko, nĩkwĩthĩwa Akenya onthe nĩmeanene na vai ũmwe waĩlĩte kũvathũlwa kavindanĩ kau. Mũnini wake Profesa Kithure Kindiki, ũla eandamanĩte nake ndambũkanĩ ya maendeeo kũya Nakuru, nĩwakathĩa ũthũkũmi wa Mũsumbĩ Ruto maũndũnĩ ma ũiiti, waki wa malelũ na affordable housing. Meshack. William Samoei. President William Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle siasa sya kĩ-mbaĩ na mũaanĩko, aielesya kana Akenya onthe nĩmeanene na vai mbaĩ ona ĩmwe yaĩle kũvathũlwa. Aielesya we ta mũtongoi wa Kenya yonthe nũkũthũkũma na mbaĩ syonthe na kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo, aimathuthya ene nthĩ kũkwata mbau mĩlati ya maendeeo. Tusikubali kuletewa siasa ya migawanyiko na ukabila na ubaguzi. Sisi wote ni watu wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu ni kuunganisha jamii zote za Kenya. Wakenya wote kutoka kaunti zote, kutoka madini zote, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Tunaelewana jameni? Na mambo ya maendeleo pia nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kila sehemu tuweze kugawa maendeleo sawa sawa, tuhakikishe ya kwamba kuna usawa katika taifa letu, ndio Kenya iweze kuinuka, sisi wote tujivunie kuwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Rais Ruto ni fire, si fire? Kavindanĩ kau nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakathĩa ũthũkũmi wa President William Ruto, na mũno maũndũnĩ ma ũiiti, waki wa malelũ na waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile, Rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Na kwa sababu Rais anaendelea kutufanyia kazi, ikiwemo ya shule, ya hospitali, ya barabara, ya affordable housing, stima ndio hii. Mambo hayo Rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Ni fire, si fire? Unajua saa hizi maneno ile iko hapa ni ile kazi mlitupatia. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Na si kila mtu ako na kazi? Ama? Na nyinyi si ndio walimu? Si mtihani iko 2027? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu hakuna kazi amefanya, ni kumangamanga kwa barabara na maneno ya upuzi. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si hao watu tutawanyorosha mapema na asubuhi? Ama namna gani? Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Nakuru, President William Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ ala maisye ivande mose ĩngĩ, aimaĩkĩĩthĩsya kana mbesa ila ineevawa kwosa kĩvande kĩngĩ silingi 1000, yu nivetetwe nĩ silikalĩ na kana yu ivande syoswa mana vate ndĩvi. Kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa, tumeondoa. Wewe utaenda, utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũma kwa Meshack tũthi kwa Onesmus. Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma Kitui ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩno kũkwata ndawa sya lato wa silingi milioni 69 ila ikũtetheesya ũũ kauntinĩ ĩno kũkwata ũiiti mwĩthĩanu. Aineena ĩtina wa kũkwata ndawa ii, mũandĩki mũnene wa maũndũ ma ndawa Aggrey Kamba easya kana ndawa ii syĩnyaĩĩkw'a sivitalĩnĩ ya Kitui Referral vamwe na sivitalĩ ila ingĩ kauntinĩ ĩno, aikany'a ala methĩawa na mĩtuo ya ũng'ei wa ndawa. Ones. Madawa zitaenda huko zote. Katika hii Kũnyaĩĩkya kwa ndawa masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui kũka ĩtina wa ene nthĩ kũlalamĩka kũtũmwa kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ. Kwa ũmũnthĩ, sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral nĩwakwata ndawa kuma kwĩ kambuni wa kũnyaĩĩkya ndawa wa Meds sya kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 69, ndawa ila syũnyaĩĩkya masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui. Kũkosekana kwa ndawa imwe masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui kũnaengie mũvĩa wa ũiiti yanya ya kũmantha ndawa isu, na vala syavika sivitalĩnĩ wa Kitui, o tondũ avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti ũkava wa ndawa Aggrey Kamba ũkũweta. Katika order ĩno ya Meds yũkie nĩ ya kĩwango kya milioni 69.7, na ĩthi katika masivitalĩ maitũ oyu ala nĩ 326. 326 nĩ kĩtumi kĩ mwei mũthelu ngavana witũ nũnavingũie masivitalĩ angĩ 15 manongeleka katika ala angĩ mane 311. So ndawa isu syonthe tithi katika masivitalĩ asu nĩ kana wĩthĩe ananchi maitũ nĩmasaidika. Kamba ĩngĩ nĩwaweta kana masivitalĩ ma kaunti ya Kitui methĩĩtwe maikwata awau aingĩ vala ndawa syũthela mĩtũkĩ, vala ũkũweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩkĩte mĩvango ya kũĩkĩĩthya kana ndawa inang'ala masivitalĩnĩ, ona kwĩthĩa kwĩna wingĩ wa awau vala maendee na mĩvango ya kũvangĩa kũthooa ndawa ila siũtũmĩka mũno masivitalĩnĩ kauta kauntinĩ ya Kitui. Ananchi maitũ ũnethĩaa syĩkw'o katika KEMSA, na ndawa isu nĩ ndawa sya ta imwe nĩ sya sukali, sya pressure, ve na ndawa sya cancer katika order ĩno tũtanakwatĩte katika KEMSA. Ve na syĩndũ ila situmiwa na mama maitũ mekũya katika maternity, ta syĩndũ ta gloves, cotton, yani vamba, ve na syĩndũ syĩtwa gauze, ve na syĩndũ syĩtwa sindano ila itũmĩkaa katika theatre. Na syĩndũ isu syonthe twĩa andũ maitũ moke sivitalĩ, na moka sivitalĩ mekatakĩwa nĩ mũndũ mai maithoe ntha. Kamba nũmbũla kana mũvĩa wa ũiiti nĩwĩkĩĩthĩtye kana ũũngamĩi wa ndawa masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui nĩwaĩla nĩ kũsũvĩa kwaa kwa ndawa masivitalĩnĩ kwĩsĩla athũkũmi ala mena moko maasa. Vala ũmbũla kana ve amwe ma athũkũmi masivitalĩnĩ makwatĩtwe moaĩte ndawa masivitalĩnĩ na kwĩvũĩlwa nĩ makoani mavyũ mũvaka amwe makavetwa wĩanĩ. Ile level ya kuweka mtambo tuwe, hakuna kupatiana dawa bila mtambo. Tutakuwa tunapatiana through computer. Ndio kila siku tukiwa, kama mimi kama chief officer, nikiwa kwa ofisi yangu, naweza kujua zile dawa zimepatianwa katika kaunti yetu. Na unajua, wakati mwingine, kuna some of the staff wetu wanaweza kuwa wamefanya makosa. Kama tukipata mtu amefanya makosa ya dawa, tunampitisha through the disciplinary process. Ile unapitia, kama ni kusimamishwa job, unafutwa kazi. Kwa sababu kwa serikali kuna ile mipango inafuatiliwa. So kwa hiyo tunafanyanga hivyo, na kuna watu also tumeshika na tumewapeleka mbele, wengine wamesimamishwa kazi, wengine wameenda nyumbani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũtumĩa wĩna ũkũũ wa myaka 65 kwa ĩsyĩtwa Reverend George Mũthĩni Kaleli, ũla nĩ mũtavany'a wa ĩkanisa ya AIC Ndalasyani Matuu Yatta, nĩweekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau mevo atongoi kũmũtetheesya akwate milioni 2.5 sya kwĩkĩwa mbio nzaũ. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kũatĩanĩa na livoti ya matakĩtalĩ thayũ wake wĩ mũisyonĩ aema kwĩkĩwa mbio ĩngĩ. Matakĩtalĩ meweta ndesa kwĩkwa dialysis yĩngĩ mbionĩ syake nĩkwĩthĩwa nĩ nthelu vyũ. Reverend George Mũthĩni Kaleli easya ethĩĩtwe ayĩkwa dialysis kwa ĩlungu ya myaka 5 yu, vala matakĩtalĩ mekwasya mbio ĩmwe yake no nginya yĩkĩwe ĩngĩ nĩ kana kwĩtaana thayũ wake. Mũsaũ nũkũtũelesya. Mwaka wa 2018. Reverend George Mũthĩni Kaleli, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 65, na ĩngĩ mũtavany'a wa ĩkanisa ya AIC Ndalasyani Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, naumya wĩtano kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau mevo atongoi mavikĩe na ũmũtetheesya akwate kĩmanza kya milioni 2.5, mbesa sya kũtetheesya kwĩkĩwa mbio kana kidney transplant. Nĩkũlasya kwa w'onthe ũla ũnũkwĩw'a wasya wakwa ngĩneena matũnĩ make, atonye kũũngama nakwa kwa kĩla wĩ nakyo. Na ona vetha ve mũndũ ũtonya kũũngamĩa mbĩlũ ĩsu kwĩanana na wasya wa ndakĩtalĩ, ũiiti ũla yu wĩ mbee wakwa, mwĩĩ nũnyamaĩte, ona kwĩthwa ũte na vinya, na kwĩthwa ona kaũndũ kanini ũtekua yamina na ũngwata, ngethĩwa nĩ thĩnanĩ mũnene, na kyalya nĩkĩũmĩĩtye mwĩĩ wakwa. Kwoou nĩkũlasya kwa ndaĩa ũla ũtonya kũũngama nakwa kwa wĩnyivyo w'onthe na ũtonyinĩ wa Ngai, atonye kũmbonea ũseo kwondũ wa kĩla wĩ nakyo, atonye kũnengane kwa ngoo ya kwenda na ũlau, na Ngai akamwĩanĩa na akĩmwongeleela. Nũndũ wĩa w'onthe ũla tũtethasya vaa ĩtheo wa syũa, ĩĩvi Ngai nowe ũkatũnenga. Kwĩanana na livoti ya matakĩtalĩ, maisha make Kaleli me mũisyonĩ kethĩwa ndeĩkĩwa mbio ĩngĩ. Matakĩtalĩ mayongela kũweta ndesa ĩkwa dialysis nĩkwĩtha mbio syake nĩ nthelu vyũ. Ndakĩtalĩ wasya ũla me naw'o nĩmekĩte dialysis kũvikĩa mũthya, na yu thayũ wakwa na mwĩĩ wakwa wĩ mũisyonĩ. Ndethyei, na Ngai akamũlilikana. O ĩngĩ, George easya ethĩĩtwe ayĩkwa dialysis kwa ĩlungu ya myaka 5 yuyu, vala matakĩtalĩ mekwasya mbio ĩmwe yake no nginya yĩkĩwe ĩngĩ no kana kwĩtaana thayũ wake. Twĩ mwaka wa 2000, nĩnalikilwe nĩ mathĩna mwĩĩnĩ wakwa, ala ndaĩ nĩnamba kũmamanya na kũthi sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4. Nĩvo namanyĩie kana nĩ na thĩna wa sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame. Vala nĩnamanyĩie mwakanĩ ũsu wa 18 kana nĩ na thĩna wa mbio, na Kenyatta maendeea na kũndiita mbio kũka kũvika mwaka wa 2023, ĩla na collapseie na natwawa sivitalĩnĩ wa Masaku Level 5, na navika Masaku, nĩnamanyĩkie mbio syakwa nĩsyeemiwe nĩ kũthũkũma. Nambĩĩw'a ũiiti ũngĩ wĩ kĩvathũkany'o na ũla natũaa ngĩiitwa wa ndawa. Nambĩĩa kwĩkwa dialysis kuma mwakanĩ ũsu wa 2023 kũka ũvika mũnthĩ ũũ, ũla yu o ndakĩtalĩ kwĩanana na ithimo ila mathimaa kĩla mwai, nĩmamanyie kana mbio ĩmwe nĩ ngw'ũ vyũ, ndĩ na ũtonyi wa kũthũkũma, na ĩla ngũthi kwĩkwa dialysis, ĩla nĩkawa wa kelĩ na wa katano kĩla kyumwa, nĩmanengie option ĩngĩ ya ngekwe transplant, ĩla nĩ kumw'a mbio ĩmwe, na ngĩmanthĩwa ĩngĩ nĩkĩwe nĩ kenda ĩtetheanĩsye na ĩla yĩvo yĩ na kavinya kanini, at a cost of milioni 2.5. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ twĩkwatya kana nũkũtetheka na thayũ wake ũiendeea o nesa. Na ĩndĩ tũthi ũthyũmũonĩ, twendete ũthyũmũonĩ, nĩ ũkũlĩtye, nũkwona ve vata wa kwĩthĩwa na mĩsolo ya mĩvw'ano wa Raila Odinga kana statue kĩla kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya kwĩsĩla 23915? Wasĩtye nĩvaĩlĩte nũndũ Raila okitĩie ũthasyo wa nthĩ ĩno mũno. Nĩ kĩmeu kuma Masakũ, Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ Mbooni. Yĩĩ nĩngwona ve na vata nũndũ Raila aĩ ngũmbaũ. Na ĩndĩ ũkasya aiee niko kuma Mũtomo, na ĩndĩ ũkasya nĩ Boni kuma Mbooni, nĩvaĩlĩte nĩ kana akalilikanawa kwa maũseo make. Tũithi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethya. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũndũ ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya wasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ. Yu ta kuma ke kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩyĩte maisha ata. Kũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva. Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722533833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatũ, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya mĩsyĩ ĩtatũ ĩla yaaisye endwa moo kavindanĩ ka masindano ma East African Ocean Festival ngalĩko sya Tudor kaũntĩnĩ ya Mombasa. Yu nĩmatetheka na kĩmanza kya silingi milioni 3 ila maathiwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki sya kũũngamĩa mathiko ma endwa moo. Maineena kavindanĩ kala mavokeie ilovia ii, nĩmaweta kana nĩsyũmatetheesya vanene kũĩva mbĩlũ sya mochari, o vamwe na kũmenũkya endwa moo na kũmathyũmũsya vala ĩngĩ maendeea kũthingĩlĩĩla aki kwatĩkane kumana na kwasya endwa moo masindanonĩ asu. Angela. Mĩsyĩ ĩĩ ĩtatũ yĩneena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũanĩsw'a milioni isu 3, o vamwe na ala 19 mavonokie kavindanĩ ka mbanga ĩsu, nĩmaweta kana ilovia ii nikũmatetheesya vanene kũthũmũsya endwa moo na ala kĩkw'ũ kyoo kyamakũnie vanene na kũtumwa mambĩĩsya mĩsango, na vala makũweta kana ilovia ila manakwatĩte iinaanĩte kũmenũkya na kũmathika endwa moo. Hakuna serikali yoyote ambayo inatubwaga, kwa sababu hata tangu tuanze shughuli na mazishi hatujafanikiwa. Tulikuwa na pesa kidogo sana ambayo haingetuweza kutoa wale wapendwa wetu kule kuwasafirisha. Twashukuru kwa hiyo ambayo serikali imesimama na sisi kutoka siku ya kwanza mpaka leo hii. Lakini hamna hamna, tunasema ukiwa na msaada umepata, ni rahisi sana kutimiza zile shughuli. Pia katika ofisi ya President tunamshukuru Kithure Kindiki ambapo pia ameweza kutuchangia na pia majirani pale mtaani. Sasa njia iliyobaki ni kwenda kuzika na tunawashukuru tu kama wanafamilia, maanake haikuwa jambo rahisi. Atatũ aa makathikwa kwĩ mũthenyanĩ wa thanthatũ vala Stephen Karembo ũkathikwa kwoo Ganze kauntinĩ ya Kilifi, Caleb Otieno aithikwa ngalĩko sya Oyugis na Tom aithũmũsw'a mũsyĩ kwoo kauntinĩ ya Trans Nzoia. Yu mĩsyĩ ĩĩ nĩyaweta kana ĩtina wa kũmathũmũsya endwa moo, nĩmakwĩthĩwa maĩsyokethya na kwambĩĩsya kũmantha aki. Zile waandalizi tunasikia fununu, bado hatujaweza kukutana, kumeet nao kama familia. Tunasikia fununu, wameleta pole zao, lakini sisi kama sisi bado hatuna ufahamu. So kama sia, tunasema kwa sababu saa hii jambo limetupata, tunataka tuende tushughulikie jambo kwanza. Tuende tumalize, ndo turudi tuone tunaweza anzia wapi. Kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu si jambo rahisi, tumekuwa tukipambana sana na kaunti yetu na mbunge wetu, na pia Haki Afrika pia imeweza kuwa. Na kwa hivyo pia tumeshukuru sana, manake ni jambo limechelewa, lakini kwa sasa limetimia na lazima tuharakishe. Kavindanĩ kau yu ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩmathingĩlĩla vata wa malony'o me mwanya ma kĩũsesei kũtwaĩwa kavindanĩ kala kwĩna masindano ma kĩw'ũnĩ kũsiĩĩa mbanga ta ĩsu yeekũmbĩlye imwana isu itatũ. Kubaliana katika resolution nitakaotoa, kwanza serikali ya county ijulishwe, kisha ile county security team na county disaster team lazima wawe pale katika site wakati hili jambo linafanya. Wewe kama yule ulio organize utaandika pale na uweke sahihi. Na leo fursa hii naichukua kumwambia Kindiki, Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa Jomvu kwa niaba yao tumeshukuru. Tumeona kwa sasa wataweza kwenda kupata decent burial, na vile vile twasema umesimama na sisi. Na anayekufaa kwa dhiki ndio nani? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũsakũani nthĩ mũtũi ya Tanzania nĩwatwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kyama kĩnene kya ũpinzani kya Chadema kĩtaneekonia na ũsakũani ũũ ĩtina wa kũvingĩwa nza nĩ nzama ya ũsakũani ya nthĩ ĩĩ. Ũsakũani ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla mũsumbĩ wa oyu, Mama Samia Suluhu, ũkũwetekana kwĩthĩwa aendee kũvinyĩĩa na kũnyamasya atongoi ma ũlei kũmina ũsindani wa kĩũteti, vala ona kwĩthĩwa wĩ mũthenya wa ũsakũani, maandamano matwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nthĩ ĩĩ kũleana na ũtongoi wa Mama Samia Suluhu. Ben Musau nũkũtũelesya. Dar es Salaam, nthĩ mũtũi ya Tanzania, ũsakũani mũnene nĩwambĩĩisye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ũsakũani ũla ũtwaĩĩw'e vate ũvingani kuma kwĩ kyama kĩnene kya ũlei, silikalĩ ya President Samia Suluhu Hassan ĩitũlwa mũtĩ kwa kũvinyĩĩa wasya wa ũlei mbee wa ũsakũani ũyũ. Akũni ma kula mbee wa milioni 37 nĩmeetha maikũna kula kwambĩĩa saa 1 wa kĩokonĩ kũũ nzama ya ũsakũani nthĩ ya Tanzania ĩyathana mosũngĩo nthĩnĩ wa mĩthenya ĩtatũ. O vamwe na kwĩtha ũsesei wĩ mũthingĩlĩĩle mũsyĩnĩ wa Dar es Salaam, maana ma aatĩanĩi nĩmeyumĩlilye nzĩanĩ na mbathi sya kwĩtya haki, na vala kĩsese kĩmwe kya volisi kĩvĩviw'e, maovisaa ma kũthingĩlĩĩla mũuo maitũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi nĩ kana kũmavalaany'a, na vala makĩlilw'e vinya nĩ aatĩanĩi aya ala meyovete na mavia, imwe sya isese sya ũkũnĩa kula itiala kwĩtha ite na ũndũ ũendeeye. Ĩtina wa kũkũna kula yake, President Samia Suluhu nũmathuthisye Atanzania kũtũmĩa haki ĩno yoo ya kĩkatiba kwa nzĩa ya mũuo. Nilikuwa nafuatilia zoezi hili toka asubuhi na nimeona waandishi wa habari wako kote Tanzania wanaonesha yanayotokea huko. Sasa, baada ya kufuatilia na kupata picha, nikaona sasa ni wakati muafaka kwa mimi kuja na kukamilisha zoezi hili. Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili, na niwaombe Watanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye, wakatimize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka ili nchi yetu tumalize zoezi hili la demokrasia na tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Nawashukuru sana waandishi wa habari, naomba muendelee kuwataarifu wananchi. President Samia oosie ũtongoi mwakanĩ wa 2021 tawe president mũndũ mũka wa mbee ĩtina wa kĩkw'ũ kya John Pombe Magufuli. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ syonthe 47 sya kaunti nĩsyathuthw'a iseũvye na iyekĩa masokonĩ moo manene mĩsolo ya mũvw'ano kana statue sya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM mũtũtia Raila Odinga ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya ũteti na ũtongoi wake ũkalilikanwa ĩvinda yonthe ta we ĩthe wa silikalĩ sya mũtiũko. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ imwe sya ndongoi kavindanĩ kala syatambũka kavulĩnĩ kake kũũya Kang'o ka Jaramogi, kauntinĩ ya Siaya, kũnengane ndaĩa syoo sya mũthya kwa mũtũtia Raila Odinga mũthenyanĩ ũla atongoi angĩ kuma silikalĩnĩ, mbunge na anyanya ma mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua mathokea andũ ma mũsyĩ wa Raila Odinga na mũtongoi wa oyu wa ODM Doctor Oburu Oginga kũnengane pole syoo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ndongoi kĩvathũkany'o ivikĩte Kang'o ka Jaramogi kavulĩnĩ ka mũtũtia Raila Odinga nĩsyamũkathĩĩa ta ndongoi ĩkalilikanawa ti Kenya ve voka, ateo ĩlembetanĩ yonthe ya Africa kwa kũkitĩa demokrasia, ũtongoi mwaĩlu na mavata ma mwene nthĩ. We as workers, we lost a person who was close to Kenyan workers, African workers. A mentor for many and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. Spika mbungenĩ nene Moses Wetangula nĩwakũlya ndongoi sya kĩũteti iatĩĩe makinya ma mũtũtia Raila kũvetanga ũthũ ũtetinĩ woo na kũĩmĩa ũũmwe wa nthĩ mbee wa syĩndũ syonthe. We'll always remember Raila Amolo Odinga as a man who made many, many compromises for the sake of the peace, unity and security of this country. Very few politicians are capable of doing that. We come here to say to the family that your loss is our loss. Your loss is our country's loss, and it takes generations to breed and nurture a leader of this stature. Nzama ya kũũngamĩa mavata ma syama sya kĩũteti, yani Political Parties Liaison Committee, o nayo ĩvikĩte Kang'o ka Jaramogi kũnengana pole syoo nĩ akũlya silikalĩ syonthe sya kaunti syĩ 47 iseũvye mavisa ma mũvw'ano wa Raila na kwĩkĩa kĩla kauntinĩ, no kana kũlilikana ũkũmbaũ wake ta ĩthe wa silikalĩ sya mĩtiũko. Let all the county heads unite and find a way to honor our hero, even if it means erecting statues of Raila Odinga, the father of devolution, a living symbol of service and sacrifice in all county headquarters. To remember that without him, devolution would not exist in Kenya today. In an appeal of national unity, let the president implement the NADCO report, sealing Raila's final dream. Nakw'o kũngĩ nĩ kana anyanya ma mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, maseneta John Methu na Karungo wa Thang'wa, nĩmakomana na mũtongoi mweũ ũkwatĩĩe wa ODM, seneta wa kaunti ya Siaya, Doctor Oburu Odinga, kũnengana pole syoo kumana na kĩkw'ũ kya Raila. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Mbeere North, Duncan Mbũĩ, nĩwakũlya atetei ma kĩvĩla kĩĩ kwonany'a ũthũkũmi woo vandũ va kwĩvithany'a na syama sya kĩũteti. Mbũĩ, ũla ũũngamĩte na kyama kya Chama cha Kazi, nĩwakũlya ene nthĩ maikasakũe mũteti wa UDA ũla ũkwoneka akwatĩlĩĩlwe nĩ silikalĩ, ĩweta kana UDA nĩyavalũkile kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Aiweta nĩ ĩvinda ya ene nthĩ kũũngama na ũw'o. Mercy. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Mbeere ya ĩũlũ, Duncan Mbũĩ, nĩwamenda avinzani make kũelesya mawĩa ala mekĩte, ĩndĩ ti kwĩvitha nthĩnĩ wa syama syoo sya kĩ-ũteti. Mbũĩ nĩwawetaa kana akũni ma kura nĩmakwenda atongoi ala makwĩkĩĩthya ũtonyi woo wa kũtongoesya kwĩsĩla mawĩa ala methĩĩtwe makwĩka na kũmathuthya monany'e kĩla mekĩte kũla kwĩ ene nthĩ o na mbee wa kũmetya kura. O ĩngĩ nĩwaelesya mawĩa ala wĩkĩte e MCA wa Evurore nĩ ũkũsĩ mwaanu kwa ene nthĩ kũmũnenga kura. Hii story wanaongea ya vyama, Nataka niwachallenge leo. Wewe umesimama na UDA, toa jersey ya UDA, weka kando. Wewe umesimama na DP, toa jersey ya DP, weka kando. Na mimi Mboi nitoe jersey ya chama cha kazi niweke wapi? Tukuje tukiwa na majina yetu. Nikuje na jina yangu kama Mboi Kivoi, Kivoi wewe aweke hata. Na nielezee ile kazi nimefanyia mwananchi wa Mbeere North, aweze kuangalia kama kwa kweli ninafaa kuendelea mbele ama nafaa nirudi nyuma. Warudi tena, maume migongo, watoke kwa wao mwapepa. We mtu wa UDA, ukuje kwa ground ukiwa peke yako, wachana na Ruku afanye kazi yake. Wachana na Chagagua afanye kazi yake. Wewe kuja hapa ground uone na Kivoi Kivoi. Wewe weke hata. O kavindanĩ kau, Mbũĩ na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya Chama cha Kazi nĩwamĩtũla mũtĩ selekalĩ kwa kũlea kwĩanĩĩsya mawatho make ma mwaka wa 2022, na vala wamakũlya ene nthĩ kũleana na ateti ala meũkwata mbau selekalĩ ya Kenya Kwanza. Sasa ni serikali gani kwani tunaambiwa tusapoti ati tukae kwa serikali? Mimi nataka niambie mheshimiwa ambaye amenitangulia, sababu naona nitafika mahali huko. Ama namna gani? Ndivyo tuli? Yeye alipatiwa kiti na mwananchi wa Mbeere North, sababu alikuwa anataka kiti. Kana ni aje? Na yeye ameenda akapewa promotion, sababu aliona hiyo serikali ni nzuri kuliko kiti ya Mbeere North. Nĩ ũma kana ti ũma? Sasa hata yeye awachane na watu wa Mbeere North, wachague ile kiongozi wanafanya nini? Kama nimeongea, wapi makofi yangu? Na asione yeye sababu anakuja na ndege, ndege tumezoea. Ambiwe hata Lady Kivuti alikuwa anatembea hapa na ndege, lakini hakupewa gavana. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Mercy metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ tũtaendete. Nũkwona ve na vata wa kwĩthĩwa na mĩsolo ya mũvw'ano wa Raila Odinga kĩla kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya. Ũkasya nĩtawa Michael Mutisya, ĩĩ, nĩvaĩlĩte mavisa ma Raila makambwa kĩla vandũ nũndũ anaĩ ngũmbaũ ya Kenya. Yĩĩ, ve na vata nũndũ Honourable Raila Odinga anaĩ mũndũ wa vata mũno andũnĩ na mũno Kenya na nthĩ ingĩ. Kwoou ũndũ ũsu ũkatĩĩwe kwĩkwa. Na ĩndĩ nĩ woni waku, endeea na kũneena naitũ, twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya mĩthenya kauta mbee wa mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 wa KCSE kwambĩĩsya wa kwambĩlĩlya ũũ, atongoi, andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na ene ianda angĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmathuthw'a kũkwata mbau amanyĩw'a ala mekwĩkalĩla mĩtiani ĩĩ na ĩmwe ya mĩio ya vata ĩla yendekaa kavindanĩ ka kwĩka mĩtiani. Ũu waneenwa nĩ ũmwe wa amũika kuma kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, kaũntĩnĩ ya Makueni, Mishaki Kelly, kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengane geometrical sets kwa amanyĩw'a ala mekwĩkalĩla KCSE mwakanĩ ũũ sukulunĩ wa Kathiaka Secondary, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North, kaũntĩnĩ ĩno ya Makueni, vala waweta amanyĩw'a aa nĩmakosaa ĩvuso ĩseo ya kwĩkalĩla mĩtiani ta amanyĩw'a angĩ kumana na ũkwati mũnini. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩseso yĩĩ ya kũnengana geometrical sets kwa amanyĩw'a aa 98 ala mekwĩkalĩla mũtiani wa KCSE mwaka ũũ sukulunĩ ũũ wa Kathiaka Secondary vala Mishaki Kelly waweta amanyĩw'a ma isio sya ndũanĩ mayĩthĩawa na ĩvuso yĩanene ya kwĩkalĩla mĩtiani ta amanyĩw'a angĩ ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũseo. Vala wĩta kĩeleelo kyake kĩ kũvikĩa amanyĩw'a aa o ĩngĩ wenda ene ianda onthe mũvĩanĩ wa kĩsomo kwosa mwolooto ũũ. I am a beneficiary of good education without limited resources, and one thing that motivates me to be here is because I have seen the fruits of good education, and I want to appeal to all the schools around, to all the well-wishers, that we may provide all the necessary resources that are needed for our candidates to work out well. Opportunities are out here, and we need to create freedom for ourselves, freedom for our future. It's time now that we have to architect our future. And to all well-wishers and the able leaders there, I would plead with them if they would bring together the resources or bring together those who are willing to help these needy students to give us the information of who is needy and what is needed, so that we can be able to bring up a good education system in our region. We can be able to bring up good students and qualified students and qualified personnel in the near future. Sukulu wa Kathiaka Secondary wĩ na amanyĩw'a 98 ala mekwĩkalĩla mũtiani wa KCSE, ala nĩ katĩ wa amanyĩw'a 2534 ala mekwĩkalĩla mũtiani ũũ sub-county-nĩ ya Kibwezi. Na katĩ wa amanyĩw'a 30,672 ala mekwĩkalĩla mũtiani ũũ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni kwa jumla. Vala mũnini wa principal sukulunĩ ũũ wa Namwatũ wathokya namo kwelĩ ĩtambya yĩĩ ya kũkwata mbau amanyĩw'a ta aa kavindanĩ kaa ka mĩtiani ĩĩ ya KCSE. We have prepared them for the 4 years that they have been here. It is a class that we expect will break the records. We have a target of 4.0 as our mean score, and with God's help, I'm sure they will make it. I also appreciate because we have been chosen today to be presented with geometrical sets. Truly speaking, most of the students were actually asking, "Where are we going to get the sets?" And you people have been God sent. We appreciate. Mathangũ ala ma amanyĩw'a onthe ma mũtiani wa KCSE meambĩĩsya wa kwambĩlĩlya ũũ vala mũtiani ũkũendeea mbikĩa matukũ 21 ma mwei twendete wa 11, vala amanyĩw'a ma sukulu maitanĩa kũkwata ũtethyo ũũ monany'a mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa mũtianinĩ wa mwaka ũũ. Mũtongoi TV kuma Kathiaka Secondary, Kibwezi West, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei, twĩthi kwa Dan. Aĩmi kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a kũkumbatĩlya ũĩmi wa matukũ aa kũĩkĩĩthya nĩmasyaĩthya lĩu ũte na ũthũmĩnĩ yoo kana mũthanganĩ. Kwĩanana na Stella Maris Mũlai, ũla nĩ ovisa wa Fast Action Kenya, easya kana vena vata aĩmi kũsyaĩthya lĩu ũũmũnenga vaita mũĩmi na ĩngĩ ũte kũmũetea ũthũ. Dan. Ataalamu aa ma maũndũ ma ũĩmi eo Faith Gige na Stella Maris Mũlai nĩmaelesya kana ve na vata wa aĩmi kũendeea na ũkwata mbau ũĩmi ũte wa ũtũmĩa kemiko wa ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũumĩa maũsyao ma kwĩana nĩ kenda kũĩkĩĩthya ĩvindanĩ yũkĩte thĩna wa lĩu na nzaa nĩwetha ndũthela vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Is a strategy that we've used in communities for the last 7 years. We started in Makueni and in Machakos County, working with farmer communities to self-organize themselves in groups and to start looking at how they interact with farming practices. And in the environmental dimension of agroecology, we look at soil. Soil is a very important aspect of agriculture. And it is very worrying what farmers are doing in regards to soil fertility, water and soil conservation measures, and enabling us to ask ourselves, how does soil health contribute to nutrition? So we have had established a community extension service on agroecology. Reinforcing the mantra of Chakula Mezani and Pesa Mfukoni, we are coming to empower the farmers with skills, knowledge, and capacities that can enable them to continue producing food in a manner that is safe for the environment, safe for the people, and also good for prosperity in terms of making money. And agroecology has not yet been accepted as a climate pathway within the global space. So we have an opportunity to be able to bring in the voices of the farmers from here in Machakos County, why they have found value in agroecology, and be able to provide a policy perspective on it at the national level, and in our civil society statement, ensure that we are amplifying the role of agroecology as a holistic approach to addressing matters of climate change. Ũngĩ maineena ĩvindanĩ ya ũmbano wa ũneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi, ũla waete vamwe ene syanda me kĩvathũkany'o me maovisaa ma kaũntĩ ya Masakũ ma ũĩmi, o ũndũ ũmwe na aĩmi, nĩmaelesya kana ve na vata wa aĩmi kũendeea na ũvundĩw'a maũndũ ta aya nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũĩmi woo nĩwĩthwa ũtonya ũmasee maũsyao ma kwĩana vasianĩw'a na ũĩmi ũla wĩthĩĩtwe ndũtwaĩw'a wa kĩtumbo. Of course, Machakos County government has strategies of how they are working with the farmers. Besides the farmers that are under Caritas, there are many other farmer groups and many other organizations and other farmers that are also working with the government. And as you all know, the clarion call for Machakos County is Chakula Mezani, Pesa Mfukoni. And this clarion call can only be able to be achieved by way of supporting farmers through extension services. Wĩ ũmbano ũla watwaĩw'a vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ wa kũneenanĩsya maũndũ asu ma ũĩmi na ĩngĩ kũendeea na ũthuthya aĩmi kũsenzya mĩĩmĩle yoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Swa Dr. Nisa Osembei Wanzani, vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya eĩtu wa Harambee Starlets nĩwĩkwatĩie mwanya wa kũthaũka nthĩnĩ wa kĩkombe kya WAFCON kya mwaka twendete wa 2026, ĩtina wa kwĩkala nza kwa kĩlungu kya myaka 9. Starlets matandĩkie timu wa Gambia bao 1 kwa vathei, ĩthaũ yĩla ĩthaũkĩiwe mũsyĩnĩ wa Senegal. Ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, mbao ya Starlets ĩvungiwe nĩ mũthaũki mwana Halima Adam Jeroko, tondũ livoti ĩsu tũkũmbanĩsye. Nĩ ĩthaũ yĩla yĩmakie kũsyokethya kwa savalĩ ya kelĩ ya mbĩlĩtu sya Harambee Starlets nthĩnĩ wa masindano aya ma Women Africa Cup of Nation kana WAFCON. Starlets matandĩkie timu wa Gambia mbao 1 kwa vathei, na kũĩkĩĩthya ĩthaũ yĩĩ nĩyathela kwa ũtalo wa mbao 4 kwa 1 mũsyĩ na ũeninĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, kocha wa Harambee Starlets Beldine Odemba ũkathĩĩe mbĩlĩtu syake ayasya vitii na kwĩyumya nĩkyo kĩtumi kĩnene kyaũthotheie timu ũyũ kũsyokethya nthĩnĩ wa mathaũ aya ĩtina wa kĩlungu kya myaka 9. Kenya qualified for the Women African Cup of Nations 2026. And I'm sure that the country is happy. I'm also happy as a patriot of the country. And this is for my country and football fans back at home. Unity in the team, great spirits. I keep on saying this again. It's also the time. It has been 9 years, so we kept on reminding ourselves that it has been 9 years. How long can we wait? So the girls were really spirited, the technical bench, awesome. We worked together as a team, but we thank God so much because He came through for us as a country and as a team. Lilikana kĩla mũthaũki wa timu wa Harambee Starlets ethĩwa ikwata silingi milioni 1 mbesa sya vaa nthĩ ya Kenya kumanwa na watho wa President William Ruto ũla ũnaumiw'e kyumwanĩ kĩthelu ethĩwa timu ĩno nũkwĩthĩwa ũyĩkwatya tikiti wa kũthaũka mathaũ aa ma WAFCON. Katĩ wa timu ingĩ ila iminie kwĩkwatĩa myanya nthĩnĩ wa mathaũ aa nĩ vamwe na alany'a ma mathaũ aya ala nĩ Morocco, nthĩ ya Algeria, Burkina Faso, nthĩ ya Cape Verde ala makwatie yanya yĩĩ kwa ĩvinda yoo ya mbee, nthĩ ya Ghana, nthĩ ya Nigeria ala nĩmo ngũmbaũ ala makwatie kĩkombe kĩĩ, nthĩ ya Malawi, nthĩ ya Senegal, South Africa, nthĩ mũtũi ya Tanzania na nthĩ ya Zambia. Tũtiana na livoti ĩsu ya Starlets, tũsonge na mbee nĩ kana mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya ya FKF Premier League nĩmaendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala timu wa Shabana matandĩkwa mbao 2 kwa 1 nĩ timu wa FC Leopards, ĩthaũ ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Gusii Stadium nĩ kauntinĩ ya Kisii. Shabana me ma mbee kũkwata mbao kwĩsĩla mũthaũki kĩsinga Austin Odongo ndatĩkanĩ ya 9, mbee wa mũthaũki Victor Omune kwanany'a maũndũ ngalĩkonĩ mwana sya FC Leopards ndatĩkanĩ ya 71. FC Leopards makwatie mbao ya ũsindi ndatĩkanĩ ya 87. Nthĩnĩ wa mathaũ angĩ ma ligi nene ya FKF nĩ kana PS Bomet matandĩkwa nĩ timu wa Kakamega Homeboyz mbao 2 kwa 1, Tusker maitandĩka Kariobangi Sharks mbao 2 kwa 1, na ĩndĩ mwana sya Ulinzi Stars maitandĩkwa nĩ Bidco United mbao 2 kwa 1. James Kinyanjui anaichonga ndani.